Медицина ӗҫченӗсем иртнӗ ҫул мӗнле ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ тата кӑҫал ҫак тытӑмра мӗнле улшӑнусем пулӗҫ? Кун пирки Сывлӑх сыхлавӗн министерствин коллегинче калаҫрӗҫ. Тухтӑрсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене сӳтсе явма республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хутшӑнчӗ. 2020-мӗш ҫулта пандеми сывлӑх сыхлавне чылай улшӑну кӳнӗ. Хӑш-пӗр больница ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӗсенче ковидпа чирлисем валли госпитальсем йӗркеленӗ, тӗрлӗ хатӗр туяннӑ. Тухтӑрсем кашни кун пациентсен пурнӑҫӗсемшӗн кӗрешеҫҫӗ. Уйрӑмах хӗрлӗ зонӑра тӑрӑшакансене йывӑр. Паянхи куна Чӑваш Енре пурӑнакан 20 000 ҫын ҫак амака ҫӗнтернӗ. Апла пулин те коронавирус демографи лару-тӑрӑвне хӑйӗн витӗмне кӳнӗ. Иртнӗ ҫул ҫак чиртен 877 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсенчен ытларах пайӗ, 90 проценчӗ, шала кайнӑ чирсемпе аптракансем пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах шыҫӑ чирӗнчен вилекенсен шутне чакарма май килнӗ. Ларура волонтерсен ӗҫне те палӑртрӗҫ. Вӗсем пациентсене пулӑшнипе пӗрлех тухтӑрсене те ӗҫре хавхалантарнӑ, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтернӗ. Палӑртмалла, 2020-мӗш ҫул сывлӑх сыхлавӗнчи ҫитменлӗхсене те палӑртма пулӑшнӑ. Ҫапла кӑҫал пациентсемпе медицина ӗҫченӗсене турттарма, аякра вырнаҫнӑ ялсене эмелсемпе лаборатори материалӗсем ҫитерме 130 автомобиль туяннӑ. Ҫак пандеми вӑхӑтӗнче эпир куртӑмӑр ӗнтӗ, ӑҫта пирӗн сывлӑха сиплес енӗпе ҫитменлӗхсем пуррине. Ҫавӑнпа та хамӑр умра питӗ пысӑк тӗллевсем лартса хутӑмӑр. Вот калӑпӑр, ҫӗнӗ республика клиника больницине туса хума. Паллах, ҫак тӗллевсене тума пирӗн питӗ хастаррӑн, питӗ тимлӗн пурин те пӗрле ӗҫлемелле. Анчах та тепӗр самант та питӗ паллӑ вырӑнта тӑрать. Эпир, паллах, ҫӗнӗ поликлиникӑсем тума пултарӑпӑр, ҫӗнӗ ФАПсем тума пултарӑпӑр, оборудованисене илме пултарӑпӑр. Анчах та енчен ҫавӑнта ӗҫлекен ҫын пулмасан, хӑйӗн ӗҫне юратса тӑвакан ҫын пулмасан, хӑйӗн ӗҫне пӗлекен ҫын пулмасан, паллах, ҫак ӗҫ харама та кайма пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тӗллев, паллах, чӑн малтанах паянхи врачсен ҫитменлӗхсене пӗтермелле. Паянхи куна больницӑсенче ытларах педиатрсем, анестезиологсемпе хирургсем ҫителӗксӗр. Ҫамрӑк специалистсене явӑҫтарма республикӑра тӗрлӗ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Олег Николаев сӑмахӗпе малтанхи пекех ялсенче ӗҫлеме хатӗр медицина ӗҫченӗсене патшалӑх енчен тӗрев пулӗ. Вӑл шутра ялта тӗпленнӗ специалистсене ҫурт-йӗр ҫӗклеме пӗчӗк процентпа ипотека параҫҫӗ. Ларура сывлӑх сыхлавӗ енӗпе наци проекчӗсем республикӑра ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пынине палӑртрӗҫ. Иртнӗ ҫул пирӗншӗн, медицина ӗҫченӗсемшӗн, йывӑр ҫул пулнӑ пулсан та эпир ҫак сывлӑх сыхлав наци проекчӗсемпе ӗҫлеме тӑрӑшрӑмӑр. Ҫав проектпа ӗнтӗ эпир Центр амбулаторно-онкологической помощи тетпӗр. Пӗлтӗрхи март уйӑхӗнче ҫавна организовать туса ятӑмӑр. Халь ҫав центра малалла аталанма пулӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех тата диспансеризаци, профосмотр енӗсемпе ытларах ӗҫлеме пуҫларӑмӑр ку ҫулта. Тата наци проекчӗсенчен пӗри те вӑл чӗре чирӗсемпе чирлекенсен шутне чакарасси пирки. Ҫавӑнпа ҫак направленипе те эпир халь ӗҫе вӑйлатас тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунисене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Данилова, Виктор Степанов.